tatanungin mo lang kung matagal ba ito po. Huwag mo na tatanggalin. Oo, kuya. Wala pa. Hawa ka mo, Lex. Hawa ka mo, Lex. Persa. Okay na, Je. Sige. Paano mo, boss? Nakatukod. Pita mo. Pita mo, parto mo yun. Subo mo. Yung ano nakaka... Subo. Yan, sige. Bate. Hila. Sige, hila. Tapaw, kuya. Tanggalin natin tapaw. Tanggalin, tali muna, tali lang. Ako na magtatagal ka pa. Tali lang. Kaya mo yan? Tapaw. Sigurado ay, baka hindi mo na kita. Tanggal. Palo, hila. Tanggal na kuya. Di pa nakasakay kayo ha. Sabihin ko. Teka lang kuya. Tingnan nung ha, tapaw. Tanggal. Larga! Oh.